Apa itu? Kenalin, Mak, ini Clara. Oh iya, Mak Kucek, pacar baru lagi ya, Boy. Ini bosnya Boy. Oh, iya, maaf ya. Bosnya Boy. Aduh, ya emang begitu yang namanya Boy. Ya kalau lu larinya kagak sekenceng-kencengnya bagaimana mau ketemu, kan larasnya naik motor, Mon. Ah, ya ampun tantenya. Lari naik motor. Iya. Ya ampun, Lemon nggak bakal kekejar tantenya. Kalau Delaras tuh naik motor, apa bisulan sekarat juga. Iya sih, Boy tuh. Nah, dia orangnya. Boy? Hai, Mbak. Hey, Mas Boy. Gara-gara Mas Boy nih, Lemon tuh jadi nggak bisa nganterin Delaras. Padahal tuh Delaras lagi sakit. Udah minta ongkos, kunci dibawa. Lemon jadi nggak bisa nguber Delaras tuh. Udah keringetan nih begini. Udah marahnya? Belum. Terusin. Norak lu. Udah. Sekarang giliran Boy yang ngomong. Mak, Boy diterima kerja. Ah, yang bener, Boy. Ya Allah, alhamdulillah. Ya Allah, terima kerja. Iya, Mak. Buat nggak sih? Heh, Delaras. Heh, ngapain lu? Jambret ya? Jambret lu. Jambret, jambret, jambret. Jambret apa? Jambret, tolong. Tolong jambret, jambret. Jambret, jambret. Ya tante. Ya tante. Tantenya. Ya tante. Apa sih, Mon, Mon, Mon? Udah di sini. Apa sih lo teriak-teriak mulu? Delaras ya tante. Delaras. Laras, Laras kenapa, Mon? Laras? Delaras dijambret tantenya. Apa? Delaras dijambret. Untung Lemon langsung teriak. Jambret, jambret. Dikeroyok dia tuh. Apa? Laras dikeroyok? Bukan. Jambretnya tantenya. Sekarang Laras di mana? Ah, Delaras mah aman. Pokoknya aman deh kalau ada Lemon. Aman terus di mana dia sekarang? Ya ampun. Delaras ketinggalan di sana dong. Gimana sih lu? Ya udah, ayo, ayo. Ya sudah. Makanya, kalau nolong orang tuh lain kali lihat-lihat dulu deh. Udah gini gimana coba? Besok-besok dipikir-pikir dulu kalau mau nolong orang. Ya, Kak. Masa nolong orang harus mikir-mikir? Ya keburu jatuh lah orangnya. Gimana sih? Juga daripada kayak gitu kan. Boy, Clara? kamu di sini juga? Iya nih, aku lagi ngurus adik aku, dia lagi dirawat di sini juga. Oh iya. Ini? Ini adik aku, Dik. Hah, Dika. Boy, Iya. abis kecelakaan ya? Bukan, dia tuh abis dikeroyok orang. Oh, makanya deh, jangan tawuran deh. Gak ada untungnya. Tuh, akibatnya kayak gitu kan? Saya bukan tawuran, Mas. Enggak kok, dia tuh rencananya tuh mau nolongin orang. Terus? Tapi malah dikira jambret. Wah, nggak bener tuh orang. Orang niat baik malah dituduh sembarangan. Mana orangnya sekarang? Udah. Orang kejadian udah dari tadi kok. Ya bukan apa-apa, cuma saya kesel aja. Ini kan anaknya inosen, lihat. Mukanya baik begitu, Udah, masih dituduh jambret. Adik kamu dirawat di mana? Oh, di sini? Kenapa? Oh, sekalian nengok boleh? Oh, boleh banget. Oh iya, Kak. Sekalian Dika mau cari minum dulu, terus Dika nunggu di mobil aja. Oh iya, kamu hati-hati ya. Oh iya udah. Mas, mari. Iya. Waduh, adiknya mirip kayak anak teman saya. Siapa? Itu Usman I Need You. Beda aja kamu. Yuk. Yuk. Kan ke sana. Iya, maaf, kayak di film-film. Ini kalau di film namanya tabrakan cinta nih. Aduh, udah aja kamu. Itu kan orang yang tadi. sini juga dia. Awas lo, gantian gua kerjain lo. Kenapa, Boy? Mau telepon teman sebentar? Oh, yaudah, kebetulan aku mau ke toilet juga. Mau ke toilet? Ayo. Ah, iya, sorry. Ya udah, saya telepon teman saya dulu. Mas Boy. Halo Mas Boy. Mon, di mana lo? Ih, Mas Boy pakai nanya. Kan Mas Boy tahu sendiri. Mas Boy yang nyuruh Lemon itu buat ngambil motornya Dela Laras di jalan. Gimana sih? Iya, gua tahu. Maksud gua lu udah sampai mana sekarang? Oh, Lemon baru sampai Mas Boy. Ya ampun Mas Boy, macet banget Mas Boy. Udah begitu, muka Lemon pada berantakan nih Mas Boy. Kena knalpot. Bau dan Mas Boy sih nggak ngerasain sih. Oh gitu, jadi nggak ikhlas. Ya udah nggak apa-apa kalau lo nggak ikhlas, nanti gue tinggal laporan aja sama Laras. Ih, nggak gitu kok Mas Boy. Lemon ikhlas. Tadi ngomel-ngomel. Ini Lemon ketawa-ketawa. Tuh kan, Lemon girang kan. Nah, mumpung lo lagi seneng, sekarang lo balik deh. Hah? Pulang? Ngapain lagi sih Mas Boy? Ambilin baju-bajunya Laras. Laras kayaknya harus dirawat inap di sini. Ya aduh, Mas Boy gimana sih? Bukan des tadi ngomongnya. Jadi mondar-mondar tau gak? Mas Boy nggak tahu sih gimana macetnya di Jakarta. Hah? Ngomel-ngomel lagi nih jadinya nih. Ya iyalah Mas Boy. Mas Boy enak tinggal nyuruh-nyuruh doang. Kan Lemon yang jalanin ini semua. Ngomel aja terus, Mon. Ini ada Laras di samping gua. Tinggal gua speakerin aja biar dia denger. Hah? Dia Laras dengerin? Ah, enggak. Bang Lemon nggak ngomel kok. Ya udah. Dah. Kalau bukan Laras, nggak mau nih Lemon begini. Hah? Ini kemana? Kenapa nih? Hah? Ya ampun, bisa bergembok. Laras, biar banyak minum tuh. Lagian sih, lu coba tadi dengerin emak ngomong. Kan kagak begini jadi ceritanya. Bukan apa-apa. Di rumah sakit tuh biayanya mahal, tau nggak lu? Bayangin aja, 3 episode di rumah sakit mulu. Mak, orang lagi sakit kok malah dimarahin sih? Ya habisnya, Boy. Boy, siapa tuh? Kenalin, Mak. Ini Clara. Oh iya, Mak Kucek. Pacar baru lagi ya, Boy? Ini bosnya Boy. Oh, iya, maaf ya. Bosnya Boy. Aduh, ya emang begitu yang namanya Boy. Kirain mau dikasih bangkunya. Oh iya, Boy. Silakan duduk, Bu. Nggak apa-apa, boleh. Bukan, Boy. Hah? Kagak usah juga lu. Iya, maaf ya, Bu. Biasanya Boy kalau kesini pasti. Oh, perempuan. Perempuan, iya. Oh, perempuan. Pedes juga, Boy. Hai. Sini dong. Habis berobat ya. Kasian deh mukanya babak-babak. Makanya tong, jadi anak itu jangan jahat. Siapa yang jahat? Lu aja asal nuduh. Gua tuh niat nolongin dia. Main asal nuduh aja. Amit-amit ya, kalau Lemon itu pakai nuduh-nuduh orang, itu namanya pitona, nggak boleh. Lagian kalau yang namanya orang niat baik, nggak mungkin lah. Babak-babak gitu loh. Gua bukan orang jahat. Jahat. Bukan. Jahat. Bukan. Jahat. Bukan. Jahat. Bukan. Bukan. Jahat. Jahat, jahat. Jahat, jahat. Belur-belur lu. Sembarangan. Babak-babak, belur-belur. Babak-babak, ya itu belur-belur. Jangan kabur lu. Cepet sembuh ya. Aku pamit dulu. Kasih. Ibu, saya pamit pulang dulu ya, karena udah ditunggu adik saya di mobil. Boy, pamit dulu ya. Iya. Iya, makasih ya Bu ya. Udah Sama-sama, mau Ibu. nengokin Laras. Boy, anterin. Kagak usah dikasih tahu kali, Mak. Pasti Boy anterin dong, ah. Mak lupa, Boy. Lu kan play. Play group. Mari, saya anter. Mas Boy. Aduh, Mas Boy. Dokter. Aduh, sakit, dokter. Lihat malah Lemon ada yang retak. Aduh. Geger otak nih, dokter. Lihat nih, dokter. Hei, Lemon. Itu bukan dokter. Hah? Suster ya? Suster, aduh. Lu lihat-lihat dong. Ini bos gue. Hah? Bosnya dokter Mas Boy. Hah? Udah lu diem dulu deh, nggak usah ngomong dulu. Ngomong mau lu ribet. Mari saya antar. Saya pamit ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urusan lu apa? Ini urusan gua yang nganterin. Iya, Mas Boy. Mas Boy, tunggu dulu dong, Mas Apaan Boy. lagi sih, Mon? Ah. Tadi Lemon ngeliat Mas Boy, orang yang mau jambret, tasnya dia Laras. Hah, yang bener lu, Mon? Iya, Mas Boy. Nih, lihat tuh buktinya. Tadi Lemon dijedotin, Mas Boy. Astagfirullahaladzim, Mon. Ya ampun, Mon. Pala lu retak-retak, Mon. Ya, Boy. Ya, gara-gara otak dah, Boy. Aduh, Mas Boy. Aduh, Mas Boy. Bahaya ini. Sekarang di mana itu orang? Kasih tahu gua. Bukan masalah di mananya orang, Mas Boy. Muka Lemon makin hancur, Mas Boy. Ya ampun. Ini gua emosi banget. Adek gua masa dijahatin? Emosi. Di sana, Mas Di mana? Boy. Di sana. Kasih tahu. Ayo. Jalan. Iya. Jalan di tempat lagi. Sana. Iya.